Ti naimbaga damag, ti libro dagiti Salmo, iti may kapatapulo ket uppat a kapitulo, ti kararag iti pannakaisalakan. O Diyos, mismo alapayag mi ti nakangeg, imbaga kada kami dagiti kapaunan mi, dagiti naindakla na banag nga inaramid mo iti tiyempoda, kadagiti aldaw iti ununana. No kasano ti panangpaksyat mo kadagiti nasyon, ket impasdek mo dagiti tattaom iti dagada. No kasano adinusam dagiti dadduma pagilyan, ket pinarangay mo dagiti tattaom. Di da pinarmek ti daga iti kampilan wenno bileg da. Ngem babaen iti pannakabalin ken pigsam. Babaen iti pammatalged ti kaaddam. Amang paneknek nga inayayat mo ida. Sika ti ari ken Diyos ko, pagbaligem dagiti tattaom. Babaen iti pannakabalin mo, inluges mo dagiti kabusor mi. Diak nagtalek iti bai ti panak, kastamet ti kampilan ko tapno isalakan nak. Ngem insalakan na kami kadagiti kabusor mi. Pinarmek mo dagiti kumurgura kada kami. Idaydayag da kantulatta, agyaman kamin tuken ka, iti agnanayon awan inggana. Ngem linaksid na kami, ket impalubos mo amaparmek kami. Saan kametten akmoy kuyog iti armada mi. Impalubos mo nga itarayan mi dagiti kapuson mi, ket sinamsamda dagiti sanikwami. Impalubos mo amaparti kami akas karnero. Inwaras-waras na kami kadagiti gangganet a nasyon. Inlakom dagiti tattaom. Nalakati ng ilakwam kadakwada akasla ket awanen patpategda. Makita dagiti kaaruba mi tinaramid mo kada kami. Lalaisen ken pagangawan da kami. Inaramid na kam a pagkakatawaan dagiti nasyon. Agwingwingiwing da anang mangumsi kada kami. Kan kanayon a malalaisak, ket itibain malapunosak. Iti pannakangeg ko kadagiti uyaw ken insulto, dagiti gumurgura kanya ken kabusor ko. Napasamak amin dagitoy uray di da ka nalipatan. Di mimet sinulungasing titulag mo. Napudno kami latta ket di mi sinukir dagiti bilin mo. No pay kasta binaybayan na kami iti disso at taeng dagiti narungsot nga animal. Inabungutan na kami iti sipnget ni patay. No nagsardang kami a nagdaydayaw ken ka o Diyos, ket nagdaydayaw kami kadagiti adidyosen, awan duadua a maamuam taamum ti amin, dagiti nalimed a pampanunot mi. Ngem gapuken ka, inoras nga adda matay kada kami. Mayarig kami kadagiti karnero a maparti. Agriing ka, Apo, apay amat maturog ka. Bumangon ka, di nakamlaksiden iti awan inggana. Apay nga ilimlimangan na kami, di mulipaten dagiti panagsagsagaba mi. Naparukma ken naibabain kami, iti tapok na itasay kami. Bumangon ka, ket tulungan na kami. Kapo iti di agbalbaliw nga ayat mo, isalakan na kami.